في دي دي تولين تي كيو 5 مازال تي كيو 5 تصرحوا سقودم غوايض قبيلي امازيغ سوما تاع ستغمر طيض سقو حريش نتو غرفيض نسوي ديك كينكاز نتلاوين اما سي تزم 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 ساعه ثوسنا تكنولوجي تسرفيث الدال الذواني كي شدن غاتو درت سوما تاع ديك تنوح السرفيث السرفيث ديك تمزوغوث ادي عدي دي تي كيو 5 وكين ذا زيدان لفضل ان غلف امنزو نو نفض اقبيلي وعطيه لمينير الزلف لك امس الفضل الزول راشد اجمع الزول وقيد عد السحسين ذي قلت اجينا عندما لان ذي ثمور ذي مظال امغناسين تي مغناسين ذي ثمور ذي مظال اقبيليين تقبيلين عندما لان انميرتك أمس الفضل نزغيك الجي بي كا من ميديلول هات 2010 نزغى ذا شو دي بوين ثلاليث جي بي كا تشد لنا غموسو نلماك نزغى ذا غان ذا شو تواخذ من نقص الحوايج نسمطرن يسعى نزال اللي تواخذ من الجي بي كا ثورا ويوفن وقادون صغيرة انا كنش تاكير ذولا قرار زنيق دا شي تواخذ من وكي دا حريش مزوابو ريسقسيا نا لو برومي اكس دي كيسيون لي برومي تيماتيك كحريش وسين دا شو ثني صنفار نغار زداد شو يتراجو للجي بي كا وداغان اثنيك فور وكان ماس زيدان فضلا الدينية دا شو يتمور لينس افين يكيضرون كثورا ذي ثمور اسقسي كان مزوابو او يفن اتخل تحاوشت اف جي بي كا ام كي دسو ثلالي في نسي كيس المرأة ولا كان وداني دا شي تواخذ من أرثورة اوكي تنميرتك رشيد اقما دونك دي اول مزور قولي دي اقدر اسمي يسقسي اقينيك دي جاك دي نغتان ميرتي تي كو سانكي مي دعرض كيني فرحة فرحة وطاس مثل تي كو سانك في ديس انت قبيلي تي في في بي ار تي في وتوسا دونك هو هاك نسعان ثمور تتزير زريض انت زريض ساعة سنيك 50 أو 60 تليزريين نكوني نسعان يوث سنة ثلاثة دروس الطاس دونك هو الدرنون تداغنا الطاس نصيو 30 40 50 هذا مشكلة أكو أفوذ ثغر ثقينا باش ندنر اسمي ثمور تقبيليت ونهضر ثمور تقبيليت لقبيل تقبيلين فوذن فوذن ورس تقبيليت فوذن أزرن يسل نس تقبيليت فوذن أزرن يضرون ثمور تقبيليت تقبيليت ورس ديثرون تقبيليت نسن دونك ثاني مير في ميت اكزيستي ديجا تي كيو 5 كينا ا كوتي تقبيلي تي في ثاني مير دان بي ار تي في بون جو في با دي دو اين دير بي ار تي في كوا كو يا دي شوز كون بونس ان بو اون اث مي ليسونسييل فلا كينا لا غان دار نوا فو دو لنتات اي سي مور تقبيلي ثاني مير شنو نطاس اكيد نقرا كني كوني ما يلي مون زمر نعاون تي كيو 5 فوالا ثاني مير تي اسمح لك كنا ادينا كانت ثما وتمشط حكي كي فاش كي دنيت دول اخرى اول ثاني طيب دول ماشي شي تحكينا يدين ماشي كان دابا التلفزيون تاع قبل تي في تي كيو 5 دول اخرى هذه اللي تطاس طاس حتى نكلير اكيد دنيت تطاسق دي زين تو غان كاين ياخذ لي سارتي تي كي خدم واحد 50 سبوتنا كان في واحد 60 شاني قال لك دي تموت غير بصح غير بان كي في النهار صباح مدي صباح مدي غادي تكلاني تسنك 3000 ايه هي تكيراها اي هو في قاض سيغنا نخدم اكاكيم هي قبيليه لا دغا مولانا تدريمت هذا انفستين اوديو فيزوال لا دغا لي تيماتيك لي جان تيماتيك اما تيقال لي بنات كوزين ودال ثسنا هكذا ذمسا الا قد قوت وطاج الا قدنا غلط مسلاي استقبالي تاع خطاتو غلا مالوروزمون ماشي حتى القبيله من الدنيا في المظال توكالين تولي دواني قران دونك لو ديو فيزوال سي تري امبورتون يجو ان رول دون سوغارد دو لا لونغ لا راكي رمس الفضل ذو صاحب يكوت لي زونتربرونور وقال لي ساعه انت دريمت الى قد كن لو سافوار فير ولا دونك نسعى لي مويان لو مويان تكنيك لي مويان دي ريسورس هومان اون سا سا اون اون لو سافوار فير ولا انت ساعد كشيني اين ليكسبيرونس تاع تي كيو 5 كاين كل دا لا نافا دي ميديا خمتي تاع قبيل تي في داني ساعه يسعى ليكسبيرونس نصوضت من الساتيليت مي داش خصنا نخش الحاجه دريمن دونك تورا ما بغان القبايل الا قد خاطر تقبيل ماشي حاجه
تمور تقبيلت ماشي حاشا الماك نغرى نافاد نغشي نغتي كو ساك نغتي قبيل تيفي تاعنا تاعنا كل قبيله كل قبيله قد فكنا فوز فكنا فوز باش تفدزن تيكادا كينا تفدزن الى زرينا كينا باش نر اكو غرفان دي الدونيث سعان تيلي زري ونسن حاشا نكونو سعنا راه وكينا الدينا كي بون جو بيس با ميو كي جو في بيزي مي مو بالعرام قرحان اي غار خاطر وقادي ساعة تدريب تشكو كرون تشكوذن البوفوار تشكوذن البوفوار كورونا الجيريا إذا قاسن تكستو كدينا جينا وقينا سي عن دروا ذا الزرف قوم ذا نقبايلي باش هذي سمسلايثيس هذي سداشو قدرون كتا الدارتيس قو خاميس وثيكتينا طاس ماشي ونكونين نصوم ديجا دو ناتور لا كابيليس الفياف دو لا ديموكراسي سكزيك ماشي ثورا depuis l'Antiquité, ça montre la situation, c'est la démocratie, la tasse qui est unique, il a voilà, donc il a, vous avez dit, c'est un tadrim, adufknafous, et vous avez dit, il a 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 dit, ثوض الثمور تقبيليت البوفار كولونيال هذا الرادار زعما ماك جو بونس سعاد لا موفيز اكسبيريونس ان سعاد في كارابسات وظن الميد نان كي بيرسونالمون باسكو كي قصرني السن افيك ليكيب كلان تقبيلي تي في ناخذ سينغ اند دانس فوالا شتاه ورديح ناس كي بون ناس وتجيب سنغاري انا كي فو با افوار ان اجندا بوليتيك ناس نكون نخدمي جوستمون بور افوار ان اجندا بوليتيك سي بو لا كابيلي انديبوندونت تخدم غير كي باش دوغ اشتحن غادي هو قادر يغني الناس نسعى غطاس نزمر وكينا نكون نفوذ نفوذ تقبيليت تقبيليت يعني اون سونس لارج دو تيرم تسرثيث ذاك تقارض اكو لي شان تيماتيك اكو نظن تموت القبيل شنا ساعة غزاليس la danse à Jalus, voilà, mais pas que ça. Nous, Nivran, il veut nous un peu nous enfermer dans ça. Et nous, on n'est pas d'accord. C'est pour ça, à un moment donné, une aide d'écouter. Nous, on a le contrat à signer. Donc, on ne peut pas signer. Il y a notre satellite. Nous, quand il y a une satellite, nous avons d'autres satellites. Et nous, nous avons un satellite de la Kabayel. Et nous, la Kabayel a les armes. أنا يزرن ده شو بغان نيسك نسعى الحق نقول نسعى الحق ده زرن ده شيء دين عالي دنا دين ديري وجينا ده قبيلة راي فرن المشي ده نكوني on impose pas on propose voilà أدو هلا خص كي كنا مثلا زوارو ند بلي ده شو دي بوينت هلا ليت الجي بي كا ذا شو يتوخذ من ارثوغا ذلك يمكن نسقسم زوارو عطري مقل ذا شو يتوخذ من ارثوغا وذا غن اسقسيو السلاتة كي تدنا ذا شو يتمغ لي مس زيد الافضل غافوين اذا هناك دي تورا دي تمور انا ذوت مزوابو دونك كنت زرام بون لا نافاد يوسيت سي الماك دونك الماك يوسيت سي لو برينتون نوار 2001 دونك دي دامن يغلين les 128 morts une ranne les milliers de blessés et ceux qui sont handicapés à vie donc nous gagnons ديدام الكوغادا كينا يدي سيلولين الماك الماك دونك كيما قلت لكم زورو في الاوتونومي سي ان رابيل هيستوريك سي تام تيرابي هيستوريك جو اتر ان بو بريف دونك يروح دونك سي الاوتونومي دي نمانيس بوندون لونتون فوالا دونك دون الكادر الجيرو الجيريان دونك سا فو دير كو الاوتونومي دو لا كابيلي دون الكادر الجيريان دونك كوماسي دوبي 2001 اليمي براتيكمون 2010 2010, donc c'est toujours le MAC, le mouvement pour l'autonomie donc de la Kabylie. On va dire le Wakhtani, ou Gadi Landi Mdbaran, qui nous lira dans Mdbaran, Mernil Wakhtani, qui n'est que le MAC, quoique j'étais sympathisant, j'étais concerné, donc j'étais quelqu'un qui. Je connaissais les responsables, mais Kini, Yuni Shven Kini, Nekhidash Hartikilt, ou Roumen Gharastimani. J'étais pour le MAC. Entre voilà donc mais ouais une connaissance qu'Amélie donc le MAC il était là donc j'étais sympathisant je connaissais les ses responsables Derdides j'ai jamais raté une marche bon d'ailleurs qui mourent en France voilà Almi donc il me demande il a le temps ni il faut qu'on se le message le way donc il ouvre il gourait il fait des macouines parce qu'avant nous la semaine dernière t'as mouru d'ailleurs sans zig
Si vous voulez, vous allez me dire que et tout ça, pour ne pas aller dans ce sens. Donc, voilà, le Médéine 2010, justement, donc ils ont tapé à toutes les portes, voilà, mais le pouvoir, il était sourd et muet. Voilà, il y a Karas Khati, je vais les avoir à l'usure. Voilà, donc ils ne connaissaient pas un peu l'ampleur de la dissidence, parce que 2001, c'est pas un événement. C'est là, c'est une dissidence, c'est le divorce. Jamais il y en a avant 2001, il y en a après 2001. Donc le pouvoir algérien jusqu'au jour d'aujourd'hui n'a pas mesuré la gravité de la chose, la dissidence, le divorce que demande l'Algérie donc en 2001. Donc des répondu ouais mais c'est vrai donc avec Imad Barilen Wakhni donc Slalinde le GPK donc la Vada Qbeling Mahdil Aigar donc et c'est bon Wakhni à Tas Daran il y avait une petite crise donc la crise ceux qui étaient au Gadi Lanides au niveau du MAC au Gadi Bran Adrohan à créer un gouvernement au Gadi Brinara. Donc, quand on se prépare au gouvernement, donc il y a d'autres échéances qui arrivent, quoi. Et depuis donc de 2010, le rôle principal qui a été assigné donc au GPK, au gouvernement provisoire Kabyle à la Nawad, en fait, c'est pour porter la question Kabyle à l'échelle internationale. Donc, c'est pour internationaliser la question Kabyle. C'était ça le but au départ, et après. Donc, entre 2010 et 2013, il y a entre autonomie, quand on dit autonomie, c'est algéro-algérien, donc de 2010 avec la création du GPK, et 2013, donc il y a le passage de l'autonomie à l'autodétermination. Donc, en 2013, donc, suite au congrès qui a eu lieu, donc le GPK, France, pour aider à l'autodétermination. Donc, ça passe à autre chose, donc dans le cadre onusien, dans le cadre des communautés, la communauté internationale et tout ça. Il y a Guéna, le GPK, Yorel, donc déjà dès sa création, il a commencé à internationaliser un peu partout, il a été partout, à Washington, l'Ouakhni même en 2010 à la création, qui sert à un ami intime qui est Ismis Dahmanat Ali. Il était secrétaire GPK à l'époque. Ahmed Ali, il était mon collègue de professionnel, donc le Khaddim Wahid, donc pendant à peu près 5 ans, 6 ans. Donc, il y a eu donc il GPK, j'étais au courant de GPK par le biais d'Ahmed Ali, qui était à l'époque secrétaire général du GPK. Donc, j'ai suivi un petit peu la crise des Dédran, l'autodétermination, le gouvernement, et ça, c'est normal, ça, c'est la bataille politique. Hein. Donc, on fait de la politique, et la politique, c'est machin, c'est pas une excursion, c'est pas une colonie de vacances. Donc, il y a des. Et voilà. Mais en fait, le résultat, c'est que à partir de 2010, il y a eu la Nawad, 2013, le passage de l'autonomie thiménite à l'autodétermination, à l'Ufrenimène, et à ce moment-là, donc, il y a la question d'internationalisation de la question Kabyle qui a commencé à faire à prendre de l'ampleur. Et donc, à partir de 2013, le passage de l'autodétermination, c'est à ce moment-là que donc, on commençait taper dans le vif du sujet, taper dans le mille, et là que il y a eu donc quand on parle d'un État, il y a ceux des cadres, des responsables qui commençaient à parler d'indépendance, d'autres non, l'autonomie, mais l'autodétermination était un peu vague. Donc entre 2013 et fin 2016, donc le terme il était un peu vague. Il y a des autonomistes, il y a des indépendantistes, il y a une Kenny Unishwen Kenny. J'étais approché par Dahman, bon, Kenny, l'autonomie, c'est insuffisant pour moi. Donc, je voulais vraiment l'indépendance. Gik Shmard, quand le MAC a décidé d'aller vers l'indépendance, ce n'était pas encore officiel, mais ça commençait à travailler, il a fallu travailler. Donc, personnellement, Sniar al-MAC, donc Shmard al-MAC officiellement, le 16 avril 2016. Donc, la marche, une khdem di Paris. M. Slouaï, il a pris la parole, il a prononcé le mot indépendance, le son pour l'indépendance de la Kabylie, et à ce moment-là, il est juste, il fait le discours de M. Slouaï, il aura un stand donc, du MAC, il dit non, il s'en a. Donc voilà un peu, bref, merci. Bon, et je suis
Donc, on commençait à préparer le projet de l'État kabyle, on commençait à parler de l'État kabyle, voilà, avec ses attributs, donc le drapeau, l'hymne, la carte d'identité. Donc, on commençait, enfin, l'équipe Mboron, une année, commençait donc à travailler, à préparer donc, le peuple kabyle déjà, Arfa Kouaïli, machin, on commençait à parler de l'État kabyle. Pour la première fois dans l'histoire, on commence à parler de l'État kabyle. Donc, on a un peu démocratisé. Donc à la portée de tout le peuple kabyle que voilà on se dirige vers un état. Donc c'est pas des petits projets Nahadja ou Guina, c'est des grands projets et pour changer la mentalité même la famille Nkini avant c'est annoncé il a un agent de liaison Mouchtah le Wakhni Guerra en 54 62. En fait, il y a Smith Meridias Amirosh, en fait, pas que lui, il y a son équipe, toute son équipe, une équipe des Nains, Zara Outadert, Zimstaha, où ils avaient l'âge de 14 ans, 15 ans, 16 ans. Merni, Nuthni, et Tchaoun Meklan et donc les Makizar Nar, Tchaounes Mekla, Tchaounes Nufset, Tchaounes Aïna, Tchaounes Sordien, Daran, Saadel Tins, Menes Navridan, Sarah Mkan, Arumkan. Donc, nous connaissons Baba, il était responsable de Nath Mansour. Donc, et Chantikal, ça lui est arrivé d'escorter donc Amirosh et son commandement et sa troupe, avec les Makizar Naïdis, et Tchaouzin Kmelahs à la main de Sharfa. Donc, Wagina, c'est un exemple. Hein, voilà, une Kéné Jiddi Bebes Gima, c'est un rat de France. Donc, à Ressagina, on nous fera un Sagina, Jiddi Nkini, Ismis, on nous rend des mouths. On nous rend des mouths, on nous rend des mouths, on nous rend là. Donc, à Ségui, même humain, il n'a jamais fait son deuil. Jide Adavan, il n'a pas fait son deuil parce que tout l'air en Argazis, il mourut. Et ça, vous voyez, Yanni et Yachdmen, et la famille, nous l'offre dans le Kouni, on est à Siba. Donc, Siba, il mourut en France. Donc, c'est une famille de Makizar. Attention, c'est Karnaka, mais bon, nous, on est en France. C'est un peu de temps. يفرقا واسيف غير نكوني دي وقرن رافور دي مقر رافور دونك فوالا سي ان اكزامبل دونك باش جوست ساجي من نكوني اي من غير اون ريسبكت بيان نعاود ندير ليكزامبل اغينا سي كو كونت اون ا ديسيدي دو فير ان ايتا سيتي با فاسيل دو شانجي لا مونتاليتي كاين وخامي وكاين باب ديما دونك ما راولين تخضر الشهداء ما راولين الجهاد يموت ما راولنا كني يخمج غو يتما شو احسن دونك جو ريسبكت لوربي وزمر غار ديريكت دي سار اسنينا ولا لا نو مي سي با سي سكي سي باسي زعما دونك لانديبوندونس ايتي كونفيسكي جو سوري سيرتا وكادي يموت وقتني وموتنا راه باش غانغانا تستعمر موثل pour une liberté موثل نفسي مونن تفسي للي et finalement il s'est passé toute autre chose c'est ce qui fait que à une drame 62 aux arrangements d'une chouralera pour l'histoire à Guéna mais donc on est arrivé à un moment donné la Kabylie pense à édifier son état donc en 2016 il y a un passage l'autodétermination, plutôt non, l'indépendance, donc de l'autodétermination, mais c'est toujours le mouvement d'autodétermination, mais il y a eu une crise, donc il faut dire les choses telles qu'elles sont, hein, donc on te fera la lunette, il y a eu une crise parce qu'il y a ce passage donc de l'autonomie à l'indépendance. Donc, à Tash ou Gali ou Tonus, Karnak, non, il faut consulter le peuple kabyle et tout ça. Bon, il y a eu une crise, c'est que, donc, une crise grave quand même, hein, donc, il y a beaucoup qui ont Karmach, c'est loin, c'est des Sobolsk machines, donc, le MAC, la Navad, c'est un TGV, donc voilà. Chaque station, il s'arrête, ou une dire qu'il y a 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 une dire
voilà. Et du coup, donc 2016, à Tassigassin, malheureusement, il y a eu l'indépendance, mais ça, bon, Et pourtant, le Hamd, avec l'idée d'autonomie, on a quand même à assez de temps et le pouvoir, l'accord de Marco, il voit nous rallons à l'idée d'une autonomie large pour la Québec, le congrès de la Somme, en 56, il dit, il y a un congrès de la Somme qui a été appliqué en arabe en 62. C'est une large autonomie des Moutes de la Kabylie, qui était là pendant la Révolution, qui était la principale région. D'une démarche logique, sous une autonomie, mais tu vois, puisque et encore, c'est là où je pose une question qui est née à Messefadol. Il y a un mouvement pour l'indépendance de la Kabylie, un mouvement pour l'autodétermination. Ça veut dire. سوتورم اجدود نا اخر تقبيليه كنا هذه انظر شو كيف راه يعني وجدنا ضغورس عندنا ضغور جوستمون لا كيستيون يغين لانديبوندونس لو ديتيرمينسيون نو غير سعد حقو كنت نيضا كي قلنا سي فري سي سكي سي باسي اون ما ساس الوايه شحال هيك شحال هيك يكون في الجزائر شحال هيك في الجزائر لا ميليتي بور ماشي قلغاك يناخي شفان كنود ماشي كان كانوا فدي منا انا غير شد منا 2001 صاي سي لا غوت كي ا ديبورتي كي ا في ديبوردي الباز D'ailleurs, nous sommes comme avant. Donc, ça y est, c'est le divorce, c'est la dissidence. Et il n'y aura plus jamais. Donc, la Kabylie, donc, le combat ne s'arrêtera plus jamais jusqu'à arracher l'indépendance de la Kabylie. Donc, il ne s'arrêtera plus jamais. Vous voyez, c'est Karnaka, on va l'avoir par l'usure. Non, c'est impossible. C'est impossible. Avec les dynamas, ça c'est le Wayou Sénégalais, que le Côte d'Ivoire. Il va lutter pour l'indépendance. Donc, ça, le pouvoir, il croit nous avoir à l'usure, ce n'est pas possible. Il a affaire à un peuple, il a affaire à une culture, il a affaire à une identité forte, ancestrale, multimillénaire. Et nous avons tout ce qu'il faut pour mettre en place un État. L'État, on a les ressources, on a les compétences, on a tout ce qu'il faut pour édifier, mais c'est un petit pays, une petite puissance, une grande puissance de la région, dans le bassin méditerranéen, où il sera une puissance beaucoup plus puissante que l'Algérie, parce que la Kabylie, il a tous les attributs, il a tous les atouts pour en faire une grande puissance. Voilà, c'est pour ça que impossible combat à des rois de recherche, à des rois de la faire. À qui nous rendent les aiglons, à qui nous rendent les problèmes CRZ, les problèmes de machines, la Eve, qui est un problème. Il y a pas une, dès que tu dépasses une organisation plus d'une personne, dès qu'il y a deux personnes, là, il y a un risque de problème. Adam, c'est un mouvement, c'est un projet aussi d'un grand envergure. Là, on chamboule par l'ordre géopolitique kabyle. Attention, c'est Karne, c'est juste une question kabyle. Non, c'est pas une question kabyle. La question kabyle, c'est une question mondiale. C'est une question qui touche déjà à l'Afrique du Nord, qui touche déjà au bassin méditerranéen, qui touche à l'Afrique, qui touche au monde arabe, qui touche à l'Occident. Il touche, donc il chamboule tout l'ordre géopolitique du monde. Donc, on connaît le problème. Il y a un problème. Déjà, ma profession, je suis un gestionnaire de crise. Donc, mon travail, c'est de régler les crises au quotidien. Donc voilà, donc ça ne fait pas peur qu'il y ait un problème. Avoir un problème, au contraire, car les Américains, quand il y a un problème, c'est une opportunité pour mieux faire. Et donc ça, en matière d'entrepreneuriat et de management, tout ça, quand il y a un problème, ça veut dire que c'est une opportunité pour encore aller mieux, pour sauter encore mieux, pour aller mieux dans l'avenir, pour construire quelque chose de mieux, pour résoudre des problèmes, voilà. Donc, les problèmes ne nous font pas peur. On s'attend à avoir des problèmes, vu l'enjeu géopolitique, géostratégique que pose la question kabyle dans le monde. Donc, nous, on n'a pas peur. Mais on n'a pas peur. D'ailleurs, c'est lui, Kines Medikshmar, Tchagwadar. Voilà, j'ai travaillé avec lui maintenant, pratiquement depuis 2017, je travaille avec lui. Il y aura l'exil au Gdinené. Voilà, parce que je dis que j'ai travaillé avec lui. C'est vrai, les problèmes ne nous font pas peur. Il y a un problème, on va le résoudre. Voilà, de toute façon. Mais la question kabyle, il demeurera jusqu'à
Toujours, d'ailleurs, même après l'indépendance. Et après l'indépendance, les problèmes vont rester. Il n'y a pas un problème, puis qu'il n'y a pas de problème. Comme je dis, il n'y a pas une organisation. Plus de deux personnes, il y a des problèmes. Un pays comme ça, mais bien sûr, il faut être responsable, il faut être juste, il ne faut pas faire de l'injustice, de la dictature et tout ça. Donc ça c'est autre chose. Mais avoir des problèmes, c'est tout à fait normal. On est là pour les résoudre. Enfin, les responsables sont là pour les résoudre, mais dans le cadre démocratique, dans le cadre de justice, d'écoute, de dialogue, d'entente et tout ça. Voilà, donc Ned Blé, donc à New Road, en 2016, quand j'ai intégré, donc j'ai intégré le MAC, on a travaillé, j'étais militant de base. Et après, M. Sway, donc, il m'a contacté. On préparait à l'époque, donc, avec quand même une crise. Hein, donc, voilà, Facebook, il y a les flâneurs qui nous sont d'après la crise, en fait. Donc, je n'ai pas vécu l'avant-crise, la crise, mais je suis arrivé après la crise. Mais quand même, quand on était dedans, on tapait, on a épousé donc la cause du MAC, mais quand on voyait qu'est-ce qu'on subissait comme charge, comme pression, comme insulte, comme haine, comme blocage, comme sabotage, mais il fallait avoir vraiment être un cœur d'acier pour ne pas réagir. Donc on a subi beaucoup de choses, mais on a gardé notre tête entre les épaules. Le premier des choses, le premier projet auquel j'ai participé, bon, c'était le corps diplomatique. Et elle a fait, donc, elle a continué. On a vu pas mal de personnalités. L'objectif principal, c'est d'internationaliser la question kabyle. Donc, il demandait d'être maïdé dans le mémorandum. Donc, j'ai participé avec lui, donc sous sa présidence, sous sa direction, donc le mémorandum. J'ai participé à la rédaction de d'une partie, d'Arania d'autres. Et après, on a travaillé ensemble, équipe avec beaucoup d'autres, pour en faire le format officiel du livre qu'il a. Et puis, Daran, on a été le déposer donc aux Nations Unies à New York. Normalement, on devait le faire le 27 septembre. Le 27, donc, on n'a pas pu le faire. Ne pouvait pas le déposer parce qu'il a été refusé, en fait. C'est l'Algérie qui s'est donc il a tout fait pour que le mémorandum ne soit pas posé. Après, nous connaissons avec une intense activité diplomatique, donc on a réussi le déposer le lendemain, donc pas le 27, mais le 28. Donc il a été 28, mais c'est une intense activité de la diplomatie kabyle. C'est grâce à ça que le mémorandum a été déposé, donc il a été remis donc au secrétariat des Nations Unies, dans le bureau même donc de M. Guterres. Voilà. Donc, en gros, voilà, ça s'est passé donc, on a dit en 2017. Après, M. Silway, il m'a nommé en tant que représentant diplomatique. Juste après le mémorandum, donc, il m'a nommé en tant que représentant diplomatique d'Air France. Donc, on a contacté tous les centres de décision d'Air France. Juste après ma nomination, il y avait l'incendie de forêt des Simoes. Et là, donc, on a alerté partout, donc, les comités internationaux. C'est là qu'on a constitué un vrai dossier à Ressegui Mezalit, hein, le dossier des instants. Là où on va, donc, on dépose ce genre de dossier. Hein. Donc, on pose, on explique, on rencontre pas mal donc, de personnalités influentes dans le monde. Et des fois, l'intégrer d'une carte, l'intégrer d'une carara, selon l'accord de la personne qu'on voit. Voilà, donc on a commencé, donc on a contacté, voilà, donc c'est là que j'ai commencé donc à travailler avec M. Silway dans le cadre de représentation de diplomatique kabyle avec France, jusqu'à ma nomination donc en tant que Premier ministre. Donc voilà en gros donc un peu le rappel historique de la NAVAD. Voilà, et après bon donc j'ai eu donc toujours avec sous le truc l'ombre de la crise hein, donc qui était avec nous donc c'était mon premier mandat et on commençait donc mon premier conseil des ministres et c'est là on a commencé à parler donc de l'État kabyle donc et l'État kabyle libre et indépendant donc c'est là qu'on a commencé à marteler l'indépendance donc l'idée d'indépendance elle est toute récente
Zramak, un des instituts de cette القبائل, donc on a commencé à parler. Le premier conseil des ministres, donc j'ai été nommé, je crois, fin novembre, premier ministre, fin novembre 2017. Donc j'ai organisé mon premier conseil des ministres à Honfleur, en Normandie. Et voilà, c'est là qu'on a parlé pour la première fois. Donc, on a dit le rôle du JPK, donc, c'est construire les institutions de l'État kabyle et libre et indépendant. Et là, on a commencé à marteler sur l'indépendance et aussi donc, commencer à travailler sur la mise en place des institutions dont un État kabyle a besoin. Donc, voilà en gros ce qui a été fait jusqu'à janvier 2018. Voilà, exactement le 6 janvier 2018. من بعد ذلك لان كيغا دي نقدن دي كريتيكين تقال بلي الجي بي كا نار المات جي بي كا يبغى يبنو ثابوت القبائل شوف لا مولي تيبنو توادا باغ اكزومبل من داك ياكل توت لي سيمبوليك دان ايتا مودرن كوم باغ اكزومبل ليم ناسيونال الدرابو كابيل ليكيب ناسيونال كابيل لو باسبور اكسيتيرا اشا دارب امس زيد نفضل في قاعد اللي قارن اي واشو من مات جي بي كا يبغى يبنوا سوا سوف لا ولا يبنوا سي لا باز عندها الا قادر سي لا باز دابور هذه سا دي ريبريزونتون دو كومون دي مير صدقني بون وقد لو قد قارن لك هذا الشيء يتسيري الماس زيدان افاش تاكي كاين في كاين جوست في كاين ان باراليل دونك اون انالوجي بارابور ا سا كي اكسبليك ان بو سا Amchitker, donc l'Asie française, l'Algérie, la France coloniale. Donc, Zramauk, il a le PPA, MTLD, l'UDMA, il a fait du Sénégal, Messassilway et tout ça. Même avec, donc, dans le PPA, MTLD, à un moment donné, donc, c'était pour l'indépendance. Après, il y a Amcharohan, l'indépendance. Amcharohan, l'indépendance. Il y a les centralistes, Karnak, non, on va au sein même du PPA, MTLD. Donc, il y a l'émissaliste. Akkaran, nous connaissons Anroh, donc l'indépendance Mimazel, voilà. L'un, les centralistes, Akkaran, non, qui sont du même, qui sont du même. Bon, Akkaran, non, finalement, il faut peut-être aller, il faut aller de Smith assimilationniste. Donc, il y a la crise, donc, centraliste. Elle nous dit, Kirin, Kirin, Stian, Stian, Mzayin. Ils ont 20 ans, 21 ans, 22 ans, 23 ans, 24 ans. Les six, le groupe des six. Donc, ils ont envoyé balader à la fois les centralistes et Msalih Hadj en personne. Ils ont fait donc, ce qu'on appelle le CRIA, Ahmed le CRIA, par la suite le FLN, décidé d'être l'indépendance. Donc, ce n'était pas le peuple algérien, le peuple kabyle, il a décidé d'être l'indépendance. Donc, c'est toujours le Kouad Zarda, Kouad Danidon, ce n'est pas le peuple tout entier qui décide. Parce que le peuple entier dira qu'il car. Hein? Voilà, donc il y a une minorité agile. C'est une poignée d'hommes, mais 6 personnes. D'ailleurs, même avec la classe politique, avec la classe politique, ni les rouillés, oui, Aya, Wadam Ghar, Wam Kouliouna, mais bon, enfin, on ne va pas. Mais à un moment donné, les jeunes, les religieux, ils ont un bon basta, un habsdagina, ils connaissent le skir. Donc, c'est décidé d'être skir. Il y a autre de 6 nids, il y aura le groupe du 22, il y aura le Zara, Amkitker Gera. Il y aura même le Moussalil Hadj, il y aura les quêtes du FLN. Donc, le père du nationalisme, bon, la qualité dit oui, mais je ne sais pas, Karnas Kanaka qui a tort, le père du nationalisme algérien, il y a l'indépendance, l'indépendance, il vous dit, le Wakhtal, mais il y aura les quêtes français, ben, c'est oui, le FLN. Nous connaissons le FLN, le 22 authentique, on le respectait parce que nous connaissons le juge Nar et Maoulan Nar d'Endgis. Nous connaissons, on respecte, nous connaissons, on ne reconnaît pas le FLN d'après 62. Le FLN d'avant 62, nous sommes pour. Donc, déjà, on appelle déjà le FLN pour garder son respect. Il a qu'à renommer. Dans le drapeau algérien. Justement, le drapeau algérien, il fait. Dans le cas de Bouali, tu sais qu'il y a un sujet où on a l'emportage des fois plus tard. Faut de l'exemple de l'Algérie, comme quoi c'est des poignées d'hommes qui sont derrière les grands projets. Et bien, tu regardes l'Américain, c'est une poignée d'hommes, ce qu'on appelle les pères fondateurs, des maximum, qui ont la majorité, la reine Elisabeth, les royalistes, ben, c'est une poignée qui ont fait maintenant un grand État américain avec Kenza. Donc, c'est pour dire, c'est toujours une poignée d'hommes qui mènent des grands projets.
Ça s'appelle une minorité agissante. C'est partout dans le monde, toutes les révolutions, elles sont faites par une minorité agissante. Et après, le peuple suivra Krishna, Mustafa Mboulaïd, la révolution qui est le peuple. Voilà. Et nous connaissons Mère Wellen Billing et Saint-Turan, parce que c'est un travail de longue haleine. C'est pas. On nous a dit que nous avons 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 dit donc les choses avons logiquement on donne le temps au temps mais les choses s'accélèrent très très vite donc ce qui se passe on va revenir par la suite mais ce qui se passe les choses s'accélèrent très très vite donc on agit tu as joué à la guerre naturelle l'un en partie tu as joué le RCD dans 1000 morceaux lui avait fait 1000 morceaux même ceux qui étaient dans le macro on a dit un mouvement on va dans 4 morceaux donc déjà mais déjà donc la chose qui compte en fait la politique c'est une chose difficile mais il faut arriver à convaincre le peuple. Donc, quand on propose, on ne va pas venir assigner le peuple à l'aide d'un khadim. Parce que, à ce moment-là, il y a même le harak. Je donne un exemple, le harak, on ne va pas tarder sur le harak. Quand on dit n'haouga, ça veut dire personne. Qui n'haouga? Mais qu'est-ce que ça va faire? Comment tu vas faire? Le peuple a dit, mais voilà, son projet, son représentant, c'est dans le flou. C'est pour ça que, d'ailleurs, deux ans, ils n'ont pas pris de leçons, ils n'ont pas appris de l'échec du harak. Ils vont reproduire les mêmes méthodes, les mêmes manières, et sachant que, pareil, donc, quand il y aura les élections qui vont venir au CRZ, et la Kabylie va boycotter, le reste de l'Algérie, même 10%, il n'y a pas de seuil minimum, il n'y a pas de seuil minimum, 10%, c'est là-dedans. Il y aura plus, il y aura 20, 30, 40, 50, mais les Algériens, le harak, il est entre Alger et la Kabylie. C'est un harak kabyle. Voilà, donc c'est ça. C'est pour ça que vous voyez qu'on propose, on commence à avoir l'adhésion. Donc, quand on commençait à le mac, on ne pas d'ailleurs, pour anecdote, lorsqu'il y avait l'arche et la roche, il y avait le mac. On ne connaît pas le Karasin qui ne je crois pas à l'arche. La façon dont comment il fait, la façon qu'on procède, et pourtant le maquillage est tout. L'arche il est innas, il est au clair de notre le maquillage va réussir, l'arche va s'éteindre. Et c'est ce qui s'est passé. Donc c'est pas parce qu'on est petit que il y a pas d'avenir. Et là donc une question de les rassemblements d'agitro cadero une année, je suis rassuré qu'il y avait quelques individus, il n'y en avait pas beaucoup. Voilà, donc tcharala, c'est vrai, on arrive à 2016, ça a explosé, 2017, 2018 aussi. Voilà, après, donc le pouvoir a fait la répression énorme, voilà, que tout le monde connaît actuellement, mais on va y revenir. Voilà. Mais je veux dire, pour répondre juste à la question unique, ou ce que c'est unique, toutes les révolutions, à tous les grands chefs-d'œuvre dans le monde, c'est fait par une minorité agissante, quoique le Mac, ce n'est pas une minorité, il s'est imposé en Kabylie, même si les gens ne le disent pas, ils ont peur de le dire, de le réclamer. Nous venons de voir comme quoi le DRS récemment, ils ont fait un sondage, une enquête d'opinion en Kabylie. Massazaran, qu'est-ce que pèse réellement le Mac en Kabylie, dans l'indépendance. Au fin de l'année, 65%, ils sont pour le Mac, ils sont pro-Mac, ils sont pour l'indépendance de la Kabylie, même s'ils ont peur de le dire. Parce que donc il y a tout un tas de choses, la répression des Wallems, donc ils ont peur. C'est là qu'ils ont pris la décision, comme quoi il faut réprimer à mort. Donc voilà, le terrorisme du Sénégal, les militants et les militantes, voilà, ils ont passé à une. Ils ont escaladé en fait dans l'échelle de la répression, on a fait n'importe quoi. On a fait même déchéance nationale, de la nationalité, on a le terrorisme, on a fait une razzia, donc, Ismis Azadroh Nerwunet, de Rafl Dikabil, beaucoup, les militants Makchini Erkim. Ça y est, heureusement, donc on ne va pas le laisser faire. Donc déjà, on a contribué à l'échec du terrorisme judiciaire qu'ils ont mis, parce qu'ils ont reculé. Pareil, la déchéance a priori,
Donc, ce n'est pas encore sûr, mais ils sont revenus en arrière, il y a un retour arrière sur la déchéance de nationalité et aussi des élections locales. Et tout ça, c'est un travail qui est fait justement pour ne pas laisser le pouvoir d'Ahmed Chadjib. Donc, c'est un travail de fourmi qui est fait, et qui est fait, des fois on ne le dit pas, mais il y a beaucoup de choses qui se font, qu'on remporte des réussites, hein, des succès chaque jour. Et le maximum, ce n'est pas parce qu'ils ont fait la répétition, ou l'Ounes Hamzi, ou le Tabassin, ou le commissariat, ça ne donne rien. Il n'y a qu'un bon chadmé, ou le Hamzi, ou le Prêt. Les militants, le Maghreb, ils sont prêts à droit à l'Hamzi. Il n'y a pas de souci. C'est la nationalité qui existe. Ça veut dire qu'il y a une seconde nationalité. La nationalité est déjà ni fait ou qu'il y a. Elle est déjà ni fait ou qu'il y a. Chami de la vie, elle est déjà ni fait ou qu'il y a. Elle est déjà ni fait ou qu'il y a. Impossible. Et au Khmeni qui a dit. Ça, c'est une question politique. Ce n'est pas d'ordre. On nous fait là. On nous fait là. Nous sommes là. Nous posons une question politique. Donc, la solution ne peut être que politique. Le pouvoir, c'est jusqu'au jour d'aujourd'hui, il n'a pas traité la chose de façon politique. Donc, il a toujours essayé de la traiter d'une façon de répressive, répression et tout ça. Et donc, ça, il commet des bêtises en longueur de journée, et avec ça, il va nous arrêter. Non, donc, il a tout faux. Et il va de droit. D'ailleurs, il est devenu la régie du monde. Le Parlement européen, le Parlement européen. La Commission européenne, la Commission européenne. Le Sénat, en France, le Parlement français, l'Élysée. L'ONU. Donc, même du Canada, donc on a des gens d'influence qui font aussi le travail du NAM. Donc, tout ça. Ça va encore s'accélérer. Les choses vont s'accélérer encore plus. On va y revenir pour les projets de Nkarakni, donc avec le nouveau gouvernement installé tout récemment. Mais voilà, donc voilà un peu les choses comment se passent. Donc, et là, Timor, c'est le MA qui s'impose. Avant, personne n'en parlait jusqu'à avril 2016. Mais voilà, avant la marche née, personne n'en parlait du MAC. Personne n'en parlait du MAC. Quelqu'un veut faire le MAC, quelqu'un les rassemblements, un blackout médiatique, personne n'en parle. C'est Karna, voilà, c'est des chahuts de gamins, c'est du tintamarre, voilà, au Canada. Mais le tintamarre né, il y a chez l'ONU, il y a chez la Commission européenne, il y a chez le Parlement européen. Et donc là, ils discutent avec les gouvernements, les chancelleries occidentales. Voilà, donc voilà le tintamarre, comme le tragique qui a été fait. Et là, tout le monde part du MAC, même si on ne fait rien. Même au Khadmar. Il y en a aussi, le militantisme a changé. Avant, on faisait des marches, on faisait des rassemblements, il y avait 20 avril, il y en a hier, 14 juin. Cela, le militantisme, il est permanent, il est quotidien. C'est ce qui a changé. Donc, depuis 2017-2018, c'est chaque jour, il y a quelque chose. Chaque jour, depuis 2017, donc, les choses s'accélèrent. Et ça, le Kouan Nahvez, c'est congé d'Ahmès. Et parce qu'on a mis en place, on a donc transformé le militantisme, ce n'était plus ce qu'il était avant 2016. Maintenant, le militantisme, il est quotidien, même si on demande beaucoup. Et c'est pour ça qu'on a mis toutes les institutions, parce qu'on ne peut pas demander à un militant parce que d'Akhdem, il s'est arrêté et il y en a dans le militantisme, il est affiché, il a beaucoup de problèmes, et du coup, on ne peut pas lui demander de sacrifier chaque jour. Mais donc, c'est les institutions qui font ça à sa place. Voilà, donc c'est là que la politique a Gosmi Dussan qui est né. D'ailleurs, je suis ras, il y avait le responsable quand j'étais, je n'avais pas encore de responsabilité, donc fin 2016. Je pense juin 2016. Une ex bonne sera نخدم juin sera نروح نجمع بعد نخدم ناس كيني ناس c'est pas comme ça, j'étais dans l'assemblée générale du MAC et de France. ناس كيني c'est pas comme ça que je vois le militantisme. ناس باش نجمع ناس c'est là que j'ai dit devant tout le monde, ناس le militantisme il est quotidien. Chaque jour, on a le pouvoir doit pas on doit l'harceler chaque jour. Et c'est là que ça a changé effectivement quand j'ai pris les responsabilités, j'ai tenu à ce que le militantisme soit quotidien. Il y a toujours quelque chose qui passe. Et il ne se passe jamais une journée, mais toutes les institutions, tout le monde est appelé à militer. Voilà.
Donc, en gros, voilà ce qui a changé aussi. Voilà. Mais l'afdal قبل انا عندي un deuxième axe اسم فار on a les projets واحد من jusqu'à date après que nous pleine action parlementaire vous êtes en même parlement خدم في كل شيء من ديك الشكاتوما ودارني تصي بونجي يسعى نزال مديا le projet de système éducatif donc اسميس دوياض انا هذوك فلات السلقايف ماشي غير خصها كيما يونس تاتي دينير dans lequel je vois que le sahel sera même les pires adversaires le hamlana fixé qui est le mac hier le premier quarante belé le mac il a eu le mérite quand même d'avancer le débat ou d'arrêter même le pouvoir algérien de temps de Bouteflika qui a cédé sur pas mal de choses comme les mesures langue officielle comme les nayers jourfriers c'est grâce aux pressions de mac qui ont ramené ce genre de d'acquis ou qui c'est un mac est-ce que c'est une autre chose que l'on a fait quand on est l'étranger نسبتني لي باللي لو ماك الى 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 كالكي لو موديل الجيريان اخطر سير غوفرنمون بروفيزوار الجيريان غوفرنمون بروفيزوار كابيل الجيري تخدم عندي ناسيونال مالوروزمون ستارت تخدم اسميس الجي بي كي يخدم لي ناسيونال يخدم ان درابو الجي بي كي يخدم ان درابو يخدم ديكيب ناسيونال الجيريان فوتبول اسكو الجي بي كي لا ميم شوز pour l'équipe nationale kabyle. Est-ce qu'on peut dire que le GPK il hore avec le modèle, là il duplique le modèle algérien pendant la révolution. Est-ce que acha dinet da figa de kharnaka? Bon, cher Dinier, déjà avant le FN en avant 54, même avant 62, on le respecte. Donc le kan yani khdemna rabia l'indépendance de l'Algérie n'aura pas lieu. Donc ils ont décroché. Tout l'honneur revient, même s'il y a des choses, par exemple, qui sont plus en fait. Mais quand même, il faut avouer qu'ils ont arraché l'indépendance. Donc, tout ce qu'ils ont fait, il faut le saluer. Et il y a une donc, mais là, effectivement, le GPRA, c'est pas parce que nous rentrera le GPK si on les a suivis. Parce que, en fait, la situation l'impose. Le mouvement Wahdes, il a quand même une instance exécutive. Le mouvement Wahdes, je me rends là, il me dit qu'il va prendre tout ça. Donc le mouvement, il doit militer. Après, il faut mettre des instances et des institutions pour faire le boulot. Donc c'est pas par quoi on n'a pas calqué. Quoique Nagy en maîtrise bien, ils ont fait quelque chose de formidable et tout ça, il faut le reconnaître. C'est l'Imo ou le Nard, le Jude Nard, mais ce n'est pas l'Algérie, parce qu'il y a l'Algérie avant 62 et l'Algérie après 62. Donc nous, on se reconnaît dans l'Algérie d'avant 62, pas celle de l'Algérie de 62, y compris le drapeau algérien. Donc on se reconnaît dans le drapeau d'avant 62, mais pas le drapeau d'après 62, parce qu'un drapeau, on ne peut pas être fier d'un drapeau qui a tué 500 Kabyles, je ne l'appelle pas les FFS, les combattants du FFS, mais 500 Kabyles. Je ne vais pas être fier d'un drapeau qui a confisqué ma liberté, mon identité. Je ne peux pas être fier d'un drapeau qui a tué 120 jeunes Kabyles pour rien, parce qu'ils ont demandé juste contre le Hqara, soit Hqaran. Jamais je vais être fier d'un drapeau qui a tué ma Toblounes. Parce que d'Akbaili, jamais je vais tuer, jamais je vais être fier d'un drapeau et gagner la dessine noire. Il les tue en dehors de la Kabylie, mais on les enterre en Kabylie. Il a vidé la Kabylie de sa substance intellectuelle. Et tout ça, comment à Seguin-Kiné, normalement, le drapeau kabyle, le drapeau algérien, il doit être au musée comme le FLN. Il doit être en berne, parce que Aïni Khadim, contre la Kabylie, il y en a même les 250 000 morts parce que c'est Guinée qui meurt en Hirak. Parce que quand on brandit, ce n'est pas le drapeau, mais il faut voir, il faut respecter le drapeau d'avant 62. Même il y a des choses sur lesquelles on n'est pas d'accord, mais c'est ça la vie. Donc on n'est pas appelé à être tout le monde d'accord sur des choses. Même Mourtini, Mehmet Hamid, Inès, la guerre de libération a démarré parce qu'on ne s'entendait pas. C'est-à-dire parce que M. Hamid a lancé la guerre de libération. Et donc, le drapeau Yagina, Smith, il a fait des mascaras, il a massacré la Kabylie. Je ne peux pas le harakasaget brandir. C'est comme si un soutien au drapeau qui a fait qui a provoqué la misère en Kabylie.
فوالا دونك ناد كاين دينا يضحكوا في الدرابو يضحكوا على الدرابو يقاسنا لي غونات المترو في فرنسا ضقير ضقير هكا كش ما ديك خدام المترو براتيكمون فيد يا ثلاثه انا اربعه يا يحبس جو ستاسيون المترو كش من سين كش من سين يون ذا قبيلي وندا عرب الور عرب نيس يسكر يخمس يقبيلي يقان كيني بوز سين غار كش من كيك مترو قيمه كمكانيو يقرص عربني قرص ينات ناس كون يكون اذا تتمر كون يكون اذا عرفوني وساعه ما ميم با ندراب تاكينا افون دابونات سي لي زاني 2000 2004 2005 2006 دونك يرنا سي موراني دروك سان درابو ثنا مسعود عم مسعود انت داخل من درابو مزيغ اذا انا تاني بيبل مزيغ سان درابو ميم ديك فرنسا سان درابو دونك سي با سي لا سيتوياسيون كي لامبوز اون نا با كالكي سور اون اوري بي كالكي سور تو مي سا سي دي زاتريبي دان ايتا كونت اون فو فير ان ايتا سي كوا سي زاتريبي سي لي ناسيونال سي لو درابو si le gouvernement, si la carte d'identité, si le passeport, si le parlement, donc toutes les institutions, l'équipe nationale, et donc tout ça, c'est les attributs d'un État. Donc c'est la situation qui l'impose, mais en aucun cas on a calqué sur parce que dernier il est le وقت نيتا سيخدم الحوايج on les a pas récupérés hein. Donc le CRUA, le CRN, ils ont fait le CRUA, ils ont fait le CRUA. Tout ça, on aurait nous connaît rien, on calque. On a fait pareil comme eux. Mais nous, on a pris des choses extraordinaires. Hein, donc, le MAC, le gouvernement, les institutions, les attributs d'État Kabyle. Voilà quoi. Donc, et on s'inspire de tout ce qui fait de mieux dans le monde. Donc, nous connaissons, mais là, on ne va pas réinventer la roue dans l'eau chaude. On prend ce qui se fait de mieux dans le monde. Nous connaissons Karala, Bling, Msaratina, la fierté mal placée. On a une fierté, il faut placer là où il faut la placer. On va prendre la chose qu'il faut à la place qu'il faut. Voilà, donc voilà. Tel mieux fait pour Thierry Riffini, que tu remarqueras un fig gawin, les actions, et que tu as demain, qu'elle fera, notamment le Parlement, chez qui elle fera le Parlement, au dernier, et son farin, et son farin jusqu'à date. Que son farin a dit le haut. Je vais te dire que vous m'ouvrez là. Oui. Ok, oui. Donc, en fait, juste, il faut voir, depuis que je suis donc, nommé par M. Selway en tant que Premier ministre, d'ailleurs, j'étais surpris, hein, c'est M. Selway, parce que je ne viens pas d'un parti politique, je ne viens pas, il y en a, bon, qui est la politique, je suis pas quelqu'un qui fait la politique politicienne. Donc, mais qui est, voilà, je ne suis pas dans les jeux de narad, oui, il y en a, oui, il y en a, tout ça. Écoute, c'est rare, mon éducation ne me permet pas. Donc, j'étais, je fais de la direction de projet, la direction de programme, donc je suis un informaticien d'origine. Après, bon, je me suis intéressé beaucoup à l'économie, mais je suis un informaticien de base, hein, voilà, j'ai un ingénieur d'État en ordinateur, donc le hardware, hein, donc la partie hardware de l'informatique, mais après, j'ai fait aussi la partie software. Et après, donc, voilà, donc j'ai travaillé un peu dans le nucléaire, hein, donc avec, notamment avec Dahmen Athali, mais en tant que, toujours dans la partie informatique, hein, donc Child est la partie nucléaire fondamentale ou la physique fondamentale, Nikini c'est la partie électronique, la partie contrôle par ordinateur et tout ça, voilà, l'instrumentation, la radioactivité et tout ça. J'ai commencé donc mon expérience professionnelle là-dedans, et après, voilà, quand on avance, il y a des jeunes qui arrivent, donc j'ai pris du management. Voilà, après, j'ai fait la direction de projet, la direction de programme et tout ça. Et pour justement faire ça, j'ai préparé des masters, donc un master en management, donc prospective, stratégie, organisation. Après, j'ai préparé un MBA, donc j'ai fait un MBA, Business Administration, d'ailleurs que j'ai complété aux États-Unis, en Californie, en fait à Los Angeles. Voilà. Donc voilà, et après, depuis 2013, je fais pratiquement. Je ne m'occupe plus de mes projets inquiétés, je m'occupe des projets qui ont foiré. Donc, des projets que d'autres ont foiré, d'autres services, que d'autres ont foiré les services. Et là, j'interviens en tant que gestionnaire de crise, donc j'essaie un peu de remettre de l'ordre. Voilà, depuis 2013 jusqu'au jour d'aujourd'hui. Voilà, en fait. Et donc, j'ai jamais été, j'étais sympathisant du RCD,
mais pas en tant que cadre du RCD, en tant que sympathisant du RCD, je défendais les idées du RCD, le Wakhtane, à moi de ne faire quoi que. Donc, Assimi voté en 1995, ça a été dit, qui m'a dit après une ouverture, c'est dit, donc, quand on a compris le jeu, et bon, on ne va pas revenir sur le truc du RCD. Donc, il faut d'accord qu'il y ait assez de fonds du RCD. La majorité du MAC, fonds du centre, c'est du RCD. Hein, donc, il y a une petite portion du fonds, une petite partie du fonds CFFS. Mais la plupart, il faut d'accord que c'est du RCD. C'était la ligne la plus proche. Voilà. Et donc, avec 2001, le MAC, donc, après, bon, je ne vais pas te lâcher, il n'y a pas de souci. Mais voilà, il y a une question du métier, mais là, voilà, bon, qu'est-ce que je peux faire, mais je ne te garantis pas le succès. Qu'est-ce que c'est direct? Ne t'inquiète pas, on va travailler ensemble. Ok, d'accord, il n'y a pas de souci. Donc, j'ai fait donc, le premier à Navad, alors que, voilà, donc on a essayé de s'ouvrir, voilà, avec quelques, on a commencé à travailler, et donc j'ai découvert un petit peu, voilà, qu'est-ce qu'on peut faire, et j'ai pensé à créer, donc, à regrouper, par exemple, les entrepreneurs, à regrouper les étudiants, à regrouper, donc c'était ça ma première réflexion, donc, voilà, les femmes kabyles, la première organisation c'est la Zarouge, parce que voilà, donc on va aborder un peu l'humanitaire. Je voulais un peu apaiser les esprits au niveau du mouvement, au niveau de la Navad, donc vraiment un peu du calme, de la paix. Donc voilà, l'humanitaire, donc voici un petit peu les premières institutions qu'on a fait, donc on a eu l'UNPO, donc qui la première fois à l'UNPO, j'étais contre la première à mon assemblée, je me suis soulevé sa façon de faire de l'UNPO, je ne suis pas d'accord, voilà, Kabylie n'est pas d'accord. J'ai expliqué, je suis venu ici pour ne pas, je ne suis pas intéressé par savoir comment fonctionne l'UNPO. Je veux venir ici à l'UNPO, je veux connaître la stratégie qu'on va adopter. Qu'est-ce qu'on va faire pour arracher nos objectifs? Et du coup, depuis, donc, on a modifié. Donc, avant, on mettait 3 jours, on discutait sur le fonctionnement de l'UNPO, sur les problèmes de l'UNPO, voilà, le problème sécuritaire, le problème trésorier, tout ça, tout ça. Et après, on revenait, voilà, juste pour améliorer le fonctionnement de l'UNPO. On ne discute pas sur les stratégies. Et du coup, à ce moment-là, je me suis imposé, bon, la prochaine fois, il y aura une journée pour le fonctionnement, où j'ai concentré, il faut direct abréger, et les deux autres jours, donc on discute des stratégies. Là, donc on parle vraiment du combat. Et Daran, depuis Daran, on a créé d'autres entités à l'intérieur de l'UNPO. Et Athènes, par exemple, on est en train de leur proposer, on va revenir sur la plateforme de gouvernance électronique, la plateforme de débat électronique, la plateforme de recensement, la gouvernance électronique. On leur a proposé ça. À un moment donné, même le secrétaire, il était étonné parce qu'on venait avec de nouvelles idées, tout ça. Et sur tous les peuples, tout le monde, voilà, il faut faire comme font la Kabylie. Même, y compris des grands. On a, dans l'UNPO, on a Taïwan, on a la Catalogne. Et nous, ils sont un peu, la Catalogne, voilà, ils admirent le travail qu'on fait. Voilà, nous, on n'est pas encore, nous, c'est un État, ils sont riches, c'est un des entreprises, c'est tout ce qu'il faut. Et nous, on venait d'arriver sur le terrain. Et ils nous admirent, voilà, donc c'est ça qu'on a déjà, donc on a eu l'UNPO, l'ONU, donc on a commencé à voir des personnes, on a fait même intervenir le Conseil de sécurité, à tasse des gens, ça sera une scène à l'intérieur de l'ONU, où Ratchit se fera personnellement, parce que j'ai menacé le représentant de l'Algérie, l'INA, aux Nations Unies. Il avait l'intervention du Conseil de sécurité, voilà, ils l'ont blâmé, donc ils nous ont donné la parole dans les 15 minutes qui suivent. Ça, c'est le Conseil de sécurité de l'ONU. Ça, les gens ne le savent pas, mais donc on commençait
donc à s'imposer à l'ONU, on commençait à avoir des partenaires, on commençait à avoir des trucs. Malheureusement, on a été stoppé donc par le Covid again, autrement ça allait continuer. Ça allait continuer, à l'ONU, et c'est vrai, on a des partenaires partout. Donc, on se rend compte que nous sommes là, nous sommes là, qui est contacté, qui fait, il y en a, ils font, on fait connaître. Donc, voilà un peu le premier travail que j'ai fait au niveau, enfin, que le gouvernement Lanavad 1 a fait, donc, pratiquement une année. La Khatrasmid Ned nous commençait donc janvier 2018. Et donc, il y a donc, toujours, on était dans la crise, hein, voilà, Makimo, ici, Karnasaka, Unet. Il a fallu organiser le congrès extraordinaire. Où là, nous connaissons le but du congrès extraordinaire, ce n'était pas de faire un congrès pour un congrès, c'est de passer l'indépendance dans le programme officiel du MAC. C'était ça l'objectif. Donc, c'est là qu'on a adopté le PIC. D'ailleurs, le pouvoir a fait tout pour empêcher l'adoption du PIC, de l'organisation du Congrès. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit la coordination du pré-Congrès est une jumeau de Gwakvo. Nous avons dit que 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 nous avons que comme ça qu'on nous a semé et qu'on a pu organiser le Congrès. Mais l'objectif du Congrès, c'était pour adopter le PIC. Ce n'était pas autre chose. C'est pour vraiment entériner, une fois pour toutes, l'indépendance comme étant la seule solution pour la Kabylie. Et c'est ce qui a été fait. Donc, le Congrès a été organisé le 9 janvier 2019. Voilà, juste avant la Harak. La Harak est demandée le 16 février. Voilà, donc le pouvoir a tout fait pour ne pas organiser, mais on a réussi à l'organiser. Et donc, parce que M. Sloy a été réélu, donc on cherchait une légitimité. Il y avait le congrès néo-né, donc on a organisé le congrès 2019, on a adopté le PIC. M. Sloy est réélu à la tête de la NAVAD et du MAC à ce moment-là. Donc, j'ai fait la démission du gouvernement, c'est juste pour avoir une deuxième légitimité. Voilà. Donc, et là a été, je pense, le gouvernement, c'est quand est-ce qu'il a été fait, je pense, en février. Donc, on a fait le gouvernement, donc, en février ou mars, hein, donc, a été fait le deuxième Anavad, donc, juste après le Harak. Le Harak a commencé, donc, le Harak, il nous a quand même un peu créé pas mal de problèmes. C'est l'un des obstacles que nous avons rencontré. Il fallait se défendre, il fallait, parce que quand même, à ce moment-là, au sein d'avec des millions, on connaît des militants nord, même en Kabylie, ils se font entendre l'Aram Coran. Voilà, nous connaissons des au départ, on a réagi, on a dit attention, le Harak Aguina, c'est un Harak arabo-islamiste, le Harak Aguina, il a nulle part, il va échouer, ceci, cela. Donc, voilà, nous, dès le début, donc, on a alerté sur ça. Après, bon, les hérakistes, même les kabyles hérakistes, ils se sont rendus compte 2 ans après. Non, il faut dire la vérité, c'est le MAC qui a alerté ça dès le départ. On a alerté sur Rachad, sur Otpor, sur tout ça. Donc, sur l'arabo-islamisme, comme quoi c'est une machination, il est infiltré, il est ceci, cela. 2 ans après, il y a un conflit énorme, mais donc au niveau du Hirak, mais c'est un conflit qui ne date pas d'aujourd'hui. En fait, c'est juste une décontation. C'est des gens ils n'ont pas voulu voir. Et on n'a pas dit quelque chose de nouveau. On a dit quelque chose qui est problème qui règne en Algérie depuis l'invasion des tribus iraniennes en Algérie. Donc, c'est le problème. C'est entre l'arabo-islamisme, le conflit entre les arabo-islamistes et les Kabyles. Je ne vais pas dire les laïcs, les démocrates, les machins, parce qu'il n'y a que les Kabyles. Donc, il faut appeler un chat un chat. Donc, nous connaissons le MAC, quand on a posé une carte de la Kabylie, c'est la Kabylie, hein, vous avez tort, vous perdez votre temps, vous êtes en train de vous faire arnaquer, tout ça. On n'a pas eu tort. Donc, maintenant, l'histoire dans les ans, j'ai écouté de Yerna, même le MAC a dit faire, il a dit, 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 il a d
يكونوا تعارض لنا يكون يا طاش الناس نكون ان شاء الله ماك نجيش نمكن علي اسمي نكون نتسر لنا اون فا ديفوندر نوتر نوتر بوزيسيون اون ايتي ا ستالينغراد اون ايتي في راس نوال دو لا باستيل مي بور ديفوندر سي تا او دو فينير شي نو ماشي نك نروح ان كينيا تنا لي زارب اسلامي تشوف سما راي سنيض لي نياز كان يسلس كان يجامي دلافي دونك سان سير ريان نروح هذا النايز ويحور الديمقراطية ويجي depuis 90 donc ils sont revenus je sais pas combien 30 ans en arrière ça sert à rien donc tu vas faire même Khalid El Saoudi là حور الديمقراطية انت تقوله l'URCD l'URCD انت تقوله tu vas aller signer avec Rachan حور الديمقراطية même l'UFFS حور الديمقراطية l'état policier c'est gagné au ral et il s'installe avec les islamistes donc nous connaissons en fait on نكونوش في الدولار راه نساعيون وفريد دوكي ذا فريد النغ يلهان هذي ريز نكون نومن بلي ذا فريد يلهان مكي قرنا كني نقرا هذا وني نقولها هذا وني نقولها وكذا كينا ثورا دو زون ابرينا تروا زون ابرين ريبرودوزون لي ميم مانيير لي ميم ميثود وقارن معنا تو الموند يقولون كو الحراك اللي راشاديست عالجي سي ميم كايت ثورا زيك دي زاني 90 او كونتار اون كابيلي اون يافي زيرو ريسك اسلاميست ثورا ثاني كشمنا دون كابيلي chemin dans le cabinet parce que il y a laissé faire depuis très longtemps et à Saguena donc le temps finit toujours par donner raison à Mac mais chez Simsi et Mzenaben nous connaissons vous a alerté il y a deux mais qu'est-ce qui a commencé donc il a carrément zambulé Smith Bill Macadesor Wona il va vous défendre avec vous il y a pas de souci voilà parce que nous sommes avec vous pour la double rupture mais nous connaissons pas que pour la double rupture mais quoi de rupture donc nous connaissons ni état civil ni état islamique ni état algérien ni état arabe donc nous connaissons on a une quadruple rupture et nous sommes là à le faire. Il n'y a pas une nous connaissons l'indépendance de la Kabylie on est pour l'état de la Kabylie à qui nous voulons le hal donc nous connaissons voilà vous ne mais quand on a qu'une ou une vraie nara, c'est son problème. Il est actif là où il est à l'aise. Donc juste, j'ai donné un peu les difficultés qu'on a quand même le Hirak pendant mon deuxième gouvernement.